Beth sy'n bod? Am faint mae hi'n aros? Reit de, pwy sy'n eisiau te? Sarah? O, hyfryd. Diolch, mam. Oh. James? Dim i fi. Dim diolch. Beth sy'n ymlaen? Ffilm. Oh. Pa fath o ffilm? Ffilm detective. Oh. Pwy yw e? Detective yw e. Oh. Beth sy'n bod arno fe? Mae gariad e ar goll. Oh. Ble mae hi? Dyn ni ddim yn gwybod eto. Oh. Beth sy'n digwydd nawr? Mae'r heddlu eisiau siarad â'r detective. Oh. Pam? Mae'r heddlu yn meddwl bod y detective wedi lladd I gariad e. Oh. Pwy sy'n siarad ar y ffôn? Dyn ni ddim yn gallu gweld I wyneb e. Dyna'r dyn sydd wedi lladd cariad y detective. Oh. Pwy yw e? Dyn ni ddim yn gwybod. Oh, dwi ddim yn deall. Oh! Hello? Ydy? Oh. Oh. Pwy sy'n siarad? Pwy sy'n na? Arwen? Mae e eisiau helpu symud cwpwrdd. Arwyn. Siamai. Welai di mewn 5 munud.